biccác gorór. Yián honó fúinno niya, Dhaktor Kamaloré mari félaiyé en hoódde, no fúno. Beçi fuaindótte 2000 lak thiañ maiggé bóle. Hodún lak thiañ? 2000 lak thiañ. 2000 lak thiañ de, añí toré eri diyum. Toi eri dibar hotá gulí maro. Ítare mari félaiyé, mari félaiyé en hoódde abas aiyér. Hóbor fúna zar, añáro héndilla fúnir. 2000 lak thiañ magedde, mari félai baade magedde 2000. Nizor koumor hamot no aile oinno hamot aiba, oinno kiyór hamot aiba. Thiañ yó diba, murda loibolla de thiañ diya foribo eri. Aksar maincór muke muke hóbor óiye de mari félaiyé en hoór. Baki raká, Allah basai rakók, ducmon óile udda, foila cúrot, uggúa murdalla dua no goré de híte bor bokil. Etolla mori giyé de óile Allah rahámot gorók. Ar fuain asé, ziyanta rakók, Allaye hayat daraz gorók, amin. Fúnidde dila, mane fúnidde. Te hoódde óile, íin honó ziyanta tákok de mora tákok, ítara honó koumor hamot no aiyé. Koumi honó hamor mazé tara zoriya faida no. O, amma no óileyo Rohingya koum, Rohingya koumor gonat asé. Hétolla híballa dua yó goró, beci gorí híbare Allah basaiyó rakók, beci gorí fuain asé. Amin. ထိုးစစ်ဆင်ဖို့ စတင်ပြင်ဆင်ချိန် ဖေဖော်ဝါရီလ 1 ရက်နေ့ကတည်းက ထွက်ပြေးခဲ့ရတာကြောင့် ဒုက္ခသည်တွေ စားသောက်ရေး ခက်ခဲနေပါတယ်။ ဖေဖော်ဝါရီလ 22 ရက်နေ့က ကောလင်းမြို့နယ်ပတ်သက်တဲ့ စစ်ကောင်စီရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာတော့ မြို့အတွင်းမှာ မိုင်းရှင်းလင်းတာနဲ့ ပြန်လည်ထူထောင်ရေးလုပ်ငန်းတွေ ဆောင်ရွက်နေပြီး တော်လှန်ရေးအဖွဲ့တွေဘက်ကနေ လက်နက်ကြီးနဲ့ ပစ်ခတ်တာကြောင့် မီးလောင်နေတဲ့အကြောင်း စွပ်စွဲဖော်ပြထားပါတယ်။ ကောလင်းမြို့ကို ကချင်လွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် KNO uzan báiwa. Yián to hoddin ódde, ya military page or mazé, page or mazé lekédde, ulda sure kutualore dhake en hoódde, yá yó ulda sure kutual baádde. Hondilla de, military page or mazé, website ot lekédde, hoódde, Dhakar dukor de asé, Kolemrunir mazé ziín niki giya ókkol asé, PDF ókkol, hítara maranor zoriya cóor zoli giyói. Ar dusára de asé, hítara Bungtung Buagara ere cóorore de asé, bicí hóraf gorí félaiyé. Íin añára tuli tali ore manúic tái faribólla, tái fare fán kucíc gorír, hotá yián hoódde. Íinore Bungtung íin añára tuli félaiyum. Yar bade hotábattára de asé koum tái fare fán situation banai diyum, añára kucíc gorír. Lekin maijjé hoódde hone, ítara mariyóre, tara mari, tara bisar, tarar bisar, tara uitaralla moddima goijjé soé. Yá, yá Arkanor zominot Moge de mari mari bekkó fana gorí félar, thair ókkol mari mari duñrai der, marer de ín loi hó der, mane, ei Mog fera bonot udda zaga no faibó de, hé otto uggúa aiyér. Toi bekkínore, bekkínore zodi dedde óile, bekkínore engori mari mari aiyér de óile, tuáñra ki buzor? Tuáñra ki buzor? Tuáñrar Arkanor mazé endilla no óibo de yián buzor niki? Buzor de óile sáñt hoikká diba, no dile mikká no diba, diya forot de óile hoikká diba, yiánore kucíc goríba deri. Keén hoó? Aró fúno. KIA နဲ့ ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ PDF တို့ ပူးပေါင်းပြီး 2023 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 6 ရက်နေ့မှာ တိုက်ခိုက်သိမ်းယူခဲ့တာပါ။ အခုတော့ ကောလင်းမြို့ကို အလုံးစုံထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့ ဒေသကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေ ကြိုးစားနေရဆဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အာဏာသိမ်းပြီးနောက် နေအိမ်နဲ့ အဆောက်အအုံ မီးရှို့ခံရတဲ့ ဖြစ်စဉ်တွေကို လေ့လာစောင့်ကြည့်နေတဲ့ Data for Myanmar စာရင်းတွေအရ စစ်အာဏာသိမ်းပြီးချိန်ကနေ 2023 နှစ်ကုန်အထိ နိုင်ငံတစ်ဝန်း နေအိမ် 78,737 လုံး မီးလောင်ပျက်စီးခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Gura decót mazé 78,000. 78,000 óile tokriban 78,200 hodún gór báñgi suri guri gari ói giyói, ana sín goijjé de yían tulóti ikká. Tokriban 80,000 gór báñgi giyói, ítara goniyóre hédun faiyé, ére agona beci, bana aijjó góror girós loiyóre dabata gorí gorí lekédde, 80,000 góror leis faiyé, ítara uggúa endilla hoitó sar, hoódde ehón. Uggúa komitiye hín lekédde asé uá. Toi ei inda asé faiyé en hoódde. Ó bái en kol, ya hóbor en furai giyé. Mane, ite military second, halas hóbor en furai giyé. Toi onora